on hatop mangoli berenami on. Alai las on ma ulos sipasahatonnami, ganti ni ulos pangolina di parborhat ni berenami si Tulus. Tung songon on pe na tarpatupa hami mangulosi badan ni berenami on ulos parpudi. Unang dia roham. Ndang hita na manontuhon ngolu ni hajolmaon di portibi on, Debata do. Da, lae da. I ma siingoton. Jadi molo dung hupasahat hami ulos parpudi on annon, tongtong dope dung mulak hita sian ulian, nangkok dope hami laho pasahathon hata na uli hata na denggan tu hamuna, na laho manogarugari hamu saluhutna ianakkonnami. Da, mauliate ma di Tuhan. Hatahon ma inang. Olo. Bege hamu jo, bege hamu jo. Langsung ma kalai. Bere, holan sonang ni roha. Hami nama na marlulu ni roha, bere. Alai sai sahat ma ho, bere, di tangan ni Tuhan i. Sada denggan-denggan hami. Dapot di hatingkosan hami sian Tuhan i. Sonang marsak hami, bere, mamingkiri ho. Manggabe laho sian jolonami. Ndang idaonnami be ho. Jadi sai sehat-sehat ma hami sude, hipas-hipas sude na magodang nang dakdanak, bere. Mahobat jolo maninggalhon hami. Alai songon i ma tu. Bere, partingkian i di ho, gabe ho do parjolo. Jadi sai sahat ma ho tu tangan ni Tuhan i. Sai bagasan tangiang, denggan-denggan hami sude, na magodang nang angka dakdanak, sai tamba tu dalanna na salam ribul hami, ndang sian angka na haposo. Anggo songon ahu bere, na tarbahen ahu i sude, lungun ni rohangki. Ingkon ditinggalhon ho ahu, ndang pangkiriman songon i ahu bere. Alai on ma tingkina di ho dope baen Tuhan i. Sai sahat ma ho da bere tu tangan ni Tuhan i, na maninggalhon hami, sai lam denggan-denggan sude hami angka na tininggalhonmu da bere da. Mauliate ma di Tuhan i. Boi do Tuhan, boi do nuaeng padoturi hami ho denggan da bere. Jadi mauliate ma dohononku tu Tuhan i, sahat ma ho tu tangan ni Tuhan i da bere. Hami pe sai di bagasan haporseaon na tingkos i ma hami di Tuhan, tu Tuhan i da bere. Asa unang susah hami jala marsak. Holan i do haporseaonta da bere. Mauliate ma. Oke, Pak. Tapasahat ma ulos parpudi tu berenta si Tulus on.